Karna mangkèn nèka serbana apa mangkèn? Saporana, mangkèn nèka bânnya' serbana apa? Ghi ghânèka, mon ta' urusan pèssè, ta' èkakanca mangkèn. Ta' akanca mon ta' ngasèllaghi, ta' atarètana mon ta' ngasèllaghi. Sèngghâ mangkèn bânnya' tarètan èkamoso, orèng èkatarètan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, otamaèpon ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Ali Ridho Hasan, Kiai Haji Firdaus Hasan, Kiai Utsman Hasan, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Al Ustadz Nahrawi sakeluarga, jhughânan sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan bapa', ajunan èbhu, sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan amojhi sokkor. Amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin," atas sadhâjâ limpahan nikmat sè ampon èparèngaghi dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, sehingga malem samangkèn kita bersama ètakdir tapangghi salèra è dâlem kabâdâ'ân sehat, lanjhâng omor, malar moghâ terrosa sehat, ghi' terros lanjhâng omor, ta' tè-matè. Operator. Du'a ta' tè-matè, sonna matè. Malar moghâ ta' tè-matè kacuali nyambi iman, nyambi Islam. Husnul khatimah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ ajunan malem mangkèn mabâdâ sèttong acara sè biyasa rutin bân sabbhân taon èpabâdâ. Nyamana peringatan Maulid Nabi Muhammad. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan memperingati peringatan Maulid Nabi, sè jelas abâ' niyat ngèstowaghin, niyat mapaddhâng rasa senneng, rasa cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng, karena beliau ampon lahir dan dilahirkan. Bâdâ orèng madhâbu, para rabu, beliau sudah wafat ribuan tahun. Betul. Ampon 1437 taon. Secara taon Hijriyah bânnè Miladiyah, beliau sudah meninggalkan kita. Tapi mengapa kaulâ bân ajunan ka'dinto ma' ghi' pagghun ghâtè, ma' ghi' pagghun lebur memperingati hari lahir, padahal beliau sudah wafat? Nèka sèttong partandhâ bahwa kita seakan-akan tidak mau berpisah dengan Nabi. Bân kenyataan, kaulâ ajunan dhâddhi orèng penakut sepenakut-penakutnya, tapè mon ka urusan Nabi ka'dinto sè èarep, abâ' terro tatemmo. Walaupun beliau sudah wafat. Coba mon ta' kalèp, mon panjhennengngan ta' parcajâ, bâdâ orèng sobung omor, makè leppa' embu' dhibi', panèka para rabu pagghun bâdâ parasaan tako', pas neng-enneng ka dhibi', teng-petteng, pas ngoca', "Selamat datang. Marhaban, ahlan wa sahlan, wahai bunda. Marhaban, ahlan wa sahlan, wahai kanda." Kalakèna mo tako'. Tako' ta' tako'? Empèyan entar ka astana orèng wali. Malem-malem petteng pas kadhibi', tako'? Tapè bhidhâ lagi mon kaulâ bân ajunan entar ka astana Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâ' sakènga astana Kanjeng Nabi bâktona ka'dinto pas seppè, petteng sakalèyan. Kaulâ bân sampèyan ta' kèra tako' karena mengharap kehadiran beliau. Bilamana kaulâ bân ajunan maos shalawat, manjheng ca'èpon orèng asarakalan, amarhabanan, kalimat yang keluar adalah marhaban, ahlan wa sahlan. Betul? Èngghi, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ahlan, marhaban ya khaira da'i. Ka'dinto para rabu nandhâ'aghi bahwa diharap kehadirannya. Maka dhâri ka'dinto kaulâ bân ajunan, samoghâ'â sè abâ' ngarep kita bertemu dengan beliau, walau tidak bertemu secara fisik, kaulâ bân ajunan bâdâ rassa bisa tapangghi sareng beliau. Pola kalabân cara ka'dinto abâ' bisa tapangghi è dhâlem mèmpè. Amin. Allahumma inna amanna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa lam narahu famatti'na Allahumma fid daraini bi ru'yatihi. Dhu Ghustè, kami beriman kepada Nabi Muhammad, tapi sampai saat ini kami masih belum pernah melihat Nabi Muhammad. Berkat ghellâ', parèngè rejekkè abdhina, ya Allah, untuk bisa bertemu dengan Nabi Muhammad di dunia dan akhirat. Amin. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Karena kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto terros pangarep, lebur, senneng. Pajhât unik nih, unik. Kalau disebut bahwa Muhammadun basyarun la kal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari, ka'dinto jelas bahwa Nabi Muhammad itu manusia tapi tidak sama dengan manusia biasa. Bahkan beliau itu seperti permata yakut di antara bebatuan. Orèng alang-alang, alang-alang. Orèng alang-alang, alang-alang. Iyâ, jhâ' ta' tao. Orèng alang-alang nèka padâ manossa, Muslim manossa. Jhâ' sakènga bâlikker, kaulâ bân sampèyan nèka bâto bâlikker. Jhâ' sakènga bâto, kaulâ bân sampèyan nèka bâto cor. Padâ bâtona, Tapi Nabi Muhammad bukan batu biasa, tapi Nabi Muhammad diperindahkan ka'dinto, diperumpamakan sebagai batu yakut, batu permata yang mahalnya luar biasa. Sampè', nah, bâdâ sampè' dhân nèka. Sampè' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, dari saking rindunya kepada Nabi, ndak sama dengan rindunya pada yang lain. Mon bâdâ kata-kata orèng bahasa lebbay, roh. Alay. Kalau tak kenal berarti tak. Kalau tak kenal berarti tak. Ya, mon ta' kennal, ta' sayang. Ya, abâ' makè la tao ètemmo nèng è TV bâdâ artis raddhin, ghulâ pas ngoca' sayang, kan ghilâ. Ya, ghulâ ta' kennal. Betul? Ghulâ ta' kennal. Padahal saya sudah melihat. È kamma? È ghâmbhâr. Ghulâ la bân sampèyan belum pernah melihat Nabi, belum pernah melihat Nabi dan belum pernah bermimpi Nabi, belum pernah melihat Nabi. Nèng-onèng la pas rindu luar biasa. Orèng maca sholawat sampè' brebes mili, nangès. Salè tanya'aghi, "Arapa kakè ma' nangès?" "Kerrong." "Kerrong ka sapa?" "Kerrong ka Nabi." "Bilâ sè toman tatemmo?" "Enjâ'." Betul? Sampèyan ma' ngoca', "Ma' lucu èngghi." Lucu memang. Beda memang kepada Nabi Muhammad. Tapi itu ada alasannya. Mengapa? Karena memang Nabi sejak dulu merindukan bertemu kita, walau Nabi tidak pernah bertemu kita. "Wadidtu anni laqitu ikhwani." Saya sangat merindukan ingin bertemu dengan saudara-saudaraku. Para sahabat bertanya, "Alasna ikhwanak? Apa kami bukan saudaramu, Nabi?" "Bânnè, bâ'na bânnè tang tarètan, bâ'na tang sahabat." "Pasèra tarètan ajunan?" "Orèng-orèng sè ta' toman tao ka sèngko', ta' toman ngabâs ka sèngko', tapè iman ka sèngko'." Siapa itu? Rèng lang-alang. Orèng alang-alang nèka ta' toman bertemu, tapi dianggap saudara Nabi. Beliau ka'dinto merindukan kita, maka tidak salah kita merindukan beliau, walau kita tidak pernah bertemu beliau. Kok bisa? "Wa kullu ma kharaja minal qalb wasala ilal qalb." Sesuatu yang keluar dari hati pasti akan sampai kepada hati yang lain. Maka oleh karena itu, berhati-hatilah bermain hati. Khawatir sakit hati. Bisa-bisa keluar syair, nispana atè. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, malem mangkèn nèka sè paddhâng bhunga, senneng. Senneng bânnè kèng polana tatemmo bân Musleh. Senneng mangkèn panèka kèng polana maulidna. Sampè' pernak-pernik maulid Nabi nè macem-macem. Bâdâ sè ngangghuy tradisi perpan marhabanan sambi ca'-lonca'an. Anapa? Yâ tas bâdâ hadiah. Bâdâ cantèng. Bâdâ kaos. Pangoca', "Anapa ma' èkarebbhu'?" Eh, bukan karena barangnya. Mon bhârângnga bisa èbelli. Napa? Karena faktor kebersamaannya. Betul? Faktor kebersamaannya. Kèng jhâ' bisa'a ghâruwa. Jhâ' bisa'a ghâruwa para rabu. Alonca' san lamarèna marhaban. Marhaban ancan lonca'. Abâ' maca sholawat. Jhâreng dhâng-kadhâng ghilâ marhaban, abu. Kojok lepang tepapang. Selang cotthos, selang jungka'aghi. Sè rebbhu'ân ghedhâng. Mon neng è jhâbâ kadhâng makè terrong èkarebbhu'. Apa itu? Apa karena bentuk fisik itu? Bukan. Apa? Kebersamaannya. Mahal loh, Bu, kebersamaan itu. Terutama è taon 2025, kebersamaan itu mahal. Mangkèn è taon 2025, mon èrot-torot ka'ènto zamanna jung-ejjungan. Napa jung-ejjungan panèka? Jung ghi-soghiyân. Jung ghâ'-ghâghâ'ân. Jung wat-ghâwâtan. Jung jhâ'-rajâ'ân otang. Alhamdulillah. Padâ aghellâ' kabbhi, berarti padâ pangalaman kabbhi. Bisa jadi korban, bisa jadi pelaku. Tapè tenang, tenang, selama abâ' ghi' kowat nyerra, ya ta' apa-apa. Kèng mon pas buru, nah, ini yang bermasalah. Karena mangkèn ka'dinto para rabu lucu, jhâmanna tabhâlik. Bânnya' orèng sè andi' otang, pas bângalan bân sè maotang. Sè maotang tako' sè naghiyâ. Sè aotang mon ètagi ghighir. Lebbi bengngès katèmbhâng sè aotang, sè maotang. Betul? Kaulâ kadhâng lucu, bâdâ orèng ka compo' mènta ca'-bâca'an. "Kadhi ponapa abdhina nyo'on bâca'an, nyo'on dhikkiran?" "Ghâbây napa?" "Naghi otang." Bâh! Bâjâna orèng panèka sè mènta ca'-bâca'an, orèng sè andi' otang. Kadhi ponapa orèng ka'dissa' sè cinta ka kaulâ molaè ta' naghi tho', kan dâ' nèka. Nèka sè maotang terro naghiyâ tako'. Mon empèyan atanya, anapa mangkèn orèng ma' bânnya' beban, bânnya' tangghungan? Karna mangkèn nèka rata-rata orèng bânnè mellèya bhârâng, mellèya merek. Orèng akalambhi mangkèn panèka bânnè nyarè kaèn, nyarè merek. Dhâddhi berarti mereka lebih mementingkan gaya hidup daripada biaya hidup. Biaya hidup itu murah, gaya hidup itu mahal. Karena semakin banyak gaya, semakin banyak biaya. Alhamdulillah. La molaè akopa'. Mala mangkèn dâpa' sè lambâ' èkadhâbu jâèpon bahwa dua suatu saat akan ada zaman halakur rajuli ala yadi zaujatihi wa waladihi wa abawaihi. Jâèpon nèng è zaman panèka, rosakka orèng lalakè' panèka bhâkal èrosak ancor ghârâ-ghârâ binèna, pottrana, rèng seppo duwâ'na. Ma' bisa, yu'ayyirunahu bil faqri, èca'-koca'è polana mèskèn. Andi' manto mèskèn, èca'-koca'è. Andi' lakè mèskèn, èdhing-bhândhingngaghi bân lakèna laènna. Bâdâ. Andi' eppa' mèskèn, pas sampè' ca'-ngoca'è sè nyama ana', "Ma' nyaman dhâ' andi' nga' rowa eppa', ko' ma' pas nga' andi' eppa' enga' rèya." Adhu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Fayukallifunahu ma la yutiqu. Akhirnya mereka itu memberikan beban kepada lelaki itu dengan beban yang dia tidak mampu. Dibudin mènta nèka, mènta nèka, mènta nèka, mènta nèka. Padahal kaulâ bân sampèyan pon onèng. Èolangana polè, lako kennèng tèro, kèng rejhekkè ta' kennèng tèro. Bhender? Maso'? Bhândhâna padâ, èssèna tokona padâ, kèng rejhekkèna lo' kèra padâ. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' andi' panyakèt Irian Jaya. Karna mon kaulâ bân sampèyan ampon andi' panyakèt Irian Jaya, maka sè sampèyan terro nyarèya katennangan odi', ta' kèra nemmo katennangan. Bâli' ponapa? Ècapo' panyakèdda pao nyamana mana lagi. Mana, mana lagi? Pabânnya'è dhunnyana mon ècapo' pao mana lagi. Aromasa mèskèn malolo, jhâ' mana lagi. Mon terro soghi dâ' remma, "Wardha bima qasamallahu laka takun aghnan nas." Ridho narèma sampèyan dâri pa-ponapa sè dipon dhâddhi paparèngnga Allah, maka sampèyan bhâkal dhâddhiyâ manossa sè palèng soghi. Dhâddhi mon terro orèng ngoca', "Engko' terro dhâddhi orèng sè palèng soghi," panarèma ka paparèng Allah. Selesai. Nèka nè, sè èyettas, sè èyetta nè. Napa'an nèka, nèka mon pas èpatadâ' kabbhi, moros ghulâ. Tapè nèka andi' ghulâ nèka. Jhâ' ko-ako, andi' ghulâ. Kèng tapè nèka belum tanto rejekkèna ghulâ. Bisa bhâi ghulâ sampè' toron dhâggi' ta' ngènom. Pas bâdâ sè bâbâ alonca', ngala' barokana kèyaè. Berarti ghânèka sè andi' rejekkè. Bâdâ orèng andi' pèssè 200 juta. Ternyata rejekkèna dokter spesialis kandungan. SPOG, dokter spesialis obgyn, bâdâ spesialis paru, penyakit jantung, bergetar, dek, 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 jhit-ngejjhit, ro. Mon terro ta' jhit-ngejjhit, dâ' remma. "Wardha bima qasamallahu laka takun aghnan nas." Narèma ka paparèng Allah. La ta' jhit-ngejjhit. Yuk, ikuti tip berikut ini. Mara neng-neng ngèdingngaghi. Sampèyan mon masalah sejarah Nabi ampon bânnya' onèng, tapè prinsip Nabi mangkèn nèka kodhu ajhârin, ngghi? Begini, Ibu, bismillah. Sampèyan mon urusan dhunnya, ngghi? Paromasa jhâ' sampèyan odi'â terros. Ko' insyaallah omor 200 deh. Iyâ, jhâ' ghun insyaallah. Iyâ, parkara ghi' matè lagghu. Dhâddhi, mon urusan dhunnya, engko' insyaallah ghi' odi'â terros, ghi' 200 taon. Anapa? Mon enga' nèka, sampèyan ndak pernah putus asa, santai. Eh, ta' berangkat. Tokona toko bânnya'. Tenang, ghi' bâdâ lagghu. Tenang, ghi' bâdâ du malem. Tenang. Anapa? Santai. Tapè bapa' mon la èpanggil bân sè anyama masjid nèka, "Hayya 'alas shalah." Berangkat, Pak. Anapa? Arè akhèrat. Anapa? Ko' tako' matè lagghu. Boh, mon orèng nèka ampon, engko' tako' matèya lagghu, andi' pèssè 200.000, la bânnya' ghâllu, pon. Jhâ' omor belum tanto odi' jhâ' lagghu. Betul? Èngghi, kalanang tenang karowan, nè. Maaf, Ibu, Bapak sè bâdâ è attas, bân Ibu sè bâdâ è bâbâ, kaulâ mangkèn bâdâ è attas. Ternyata sè pas dhâddhi enga' kaulâ bân dhâddhi sampèyan ini, ternyata bukan rencana kita, loh. Sampèyan mangkèn dhâddhi juragan. Juragan toko, toko nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, konveksi, omong. Ghânèka sè pas dhâddhi nga' nèka bukan karena rencana, sampèyan. Ghânèka pas dhâddhi nga' nèka. Berarti kan sadhâjâ dâri Allah. Musleh panèka adâ' carètana dhâddhi tokang pidato lambâ'. Ghuru nèka teppa' ka ponosa mon lambâ' introvert. Ta' patè anu, absih ngoca' todusân dâ' remma iyâ. Kèng pokok ta' kowat mental, roja. Oh, menyendiri. Siah, menyendiri. Galau. Dhâddhi ghulâ ta' andi'. Mental kuat, baja, tampil di banyak orang, ratusan, ribuan orang, ndak punya saya. Kèng la pas mangkèn, la tampil, la soro tampil, la tampil. La soro apidato, la apidato. Nèka kena, itu rencana Allah, bukan rencana saya. Maka sampèyan sapanèka jhughân, sampèyan dhâddhi nga' mangkèn itu adalah kehendak Allah. "Wa ma tasya'una illa an yasha Allahu rabbul alamin." Kalian tuh ndak punya kehendak, tapi Allah yang punya kehendak. Mangkana MC kadhâng ngoca'an sanèka, "Ana urid, anta turid, nahnu nurid, wallahu fa'alun lima yurid." Saya punya kehendak, kamu punya kehendak, kami punya kehendak. Tapi ternyata Allah melaksanakan kehendaknya, bukan kehendak kita. Kehendak Allah. Ta' la neng-neng. Bâdâ orèng èpajhudhu bân rèng towana, ghâjâ' sè ngoca' tandhâ. Bâji' aku. Sah. Kabbhi bândhâ. Malem pertama, wah, kajâ' sacalanaan pampa. Lè mangkèn la andi' ana' pètto'. Kehendak Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan nalèkana dibenci oleh seseorang, mohon maaf, kita jangan terlalu larut, yang punya hati itu Allah. Bisa saja nanti malam dia berubah. Sama saja dengan kita dekat dengan seseorang. Andi' kanca, ta' akanca mon bânnè ghânèka, jhâ' ra-sara, alik-bâlik atè rè. Mon urusan atèna manossa kan ta' nèng jhâjhâk, betul? Empiyan lebbi jelas nyarè ridhona Allah tèmbhâng nyarè ridhona manossa. Mon nyarè ridhona Allah nèka jelas. Nga' nèka la aturannya nyarè ridhona Allah, nga' nèka, nga' nèka. Toro' parèntana Allah, jhâuwi laranganna Allah, empiyan ollè ridhona Allah. Jelas. Tapè mon nyarè ridhona manossa, apa? Jhâ' rèng ta' ètemmo, bhunten. Kriterianya begini, batasannya ini, ta' ètemmo. Nèka sèttong cocok ka kaulâ, belum tentu cocok kabbhi. "Innaka la taqdiru an tardhan nas kullahum." Kamu itu tidak akan mungkin menjadikan orang itu senang semua kepada dirimu. "Fa aslih ma bainaka wa bainallah." Sudahlah, perbaiki hidupmu, perbaiki hubunganmu, hubunganmu dengan Allah. "Wa la tubali bin nas." Lepas jhâ' ding-ngèdingngaghi cacana orèng. La jhâ' ding-ngèdingngaghi cacian orang. Betul? Bagaimana ketika Nabi Muhammad oleh Ummu Jamil, binina Abu Lahab, nalèkana èkoca'è bânnè Muhammad, èkoca'è Muzammam. Muhammad itu adalah orang yang dipuji. Bâh, èobâ nyamana Muzammam, orang yang dicaci. Sè pas ngoca' muzammaman qalaina, sè sanèka kalowa. Wa amrahu abaina, wa amrahu asaina, wa dinahu abaina. Muzammam, muzammam, muzammam. Ija ngoca'èn. Pas orèng-orèng pas ngoca', "Ajunan ma' ta' peggel Nabi Muhammad. Ka'dissa' samangkèn ngoca'è ajunan, ajunan èobâ nyamana Muzammam." Apa kata Nabi Muhammad? "Yasytimuna muzammama, wa yal'anuna muzammama, wa ana Muhammad." Aro sè èkoca'è Muzammam, sè èlaknat Muzammam. Engko' tang nyama pagghun ta' obâ, la bâ' bilâ bhâi pagghun anyama Muhammad. Kan berarti mending ngoca'è engko', aro ngoca'è Muzammam. Arapa ko' ma' peggella? Jhâ' ta' ngoca'è Muhammad, aro ngoca'è Muzammam. Allah. Padâ bân empiyan èkoca'è patè'. Patè'. Kan bâdâ kadhâng kan? Patè', kurang ajar, patè'. Pas sampèyan ternyata ta' peggel. Mon atoro' Nabi Muhammad, sampèyan pas lo' peggel. Tidak perasaan, tidak baper, roh. Patanya'aghi, "Eh, bâ'na ma' gendheng, arapa? Bâ'na ma' ta' peggel, arapa? Bâ'na èkoca'è patè'." Lho, jhâ' rèng sè èkoca'è lo patè' bânnè engko'. Kan bahasanya jelas, sorè, patè' kurang ajar. Berarti sè kurang ajar patè' bânnè engko'. Betul? Kan sè èkoca'è patè' bânnè engko', tang nyama pagghun terros satèya. Betul? Apa engko' ma' baperra? Jhâ' sakèng Musleh kurang ajar. Patot ko' perasaan. Jhâ' rèng patè', can. Yang sè nèser ka patè'. Bâh, patè' bâh ngoca', "Sala apa polè ko' rèya?" Engko' ta' la nyala, wa' lèbut-sebbut polè. Nèser ghulâ. Padâ bân sapè sè andi' soso, sè ngako beruang, susu beruang. Sè andi' susu, sapè. Sè anyama, nèser ka sapè. Masa sampèyan bâh ngoca', "Ghulâ terro mellèya susuna sapè sè merek anu beruang," ora adâ' susu beruang. Tè-saktè la karo orèng. Orèng Indonesia nè tè-saktè. Susu beruang. Padahal ta' ènom ra susu beruang, ra. Sapa sè ngènom? Soso sapè. Kèng sabbhâr sapè, makè lè diakui, bhunten tidak menuntut hak cipta. Indonesia nè ma' ta' salamet, ta', jhâ' kabbhi sè èkakan. Granat èkakan. Pentol, lo. Pentol granat. Jhâ' kopi, yèn. Maaf, saporana, saporana, saporana. Kapal, yèn, Om. Kopi kapal api. Kopi kapan? Yèn, nom iku gengku. Mon coba dât-ngodâdhân lebbi serrem polè. Naraka èkakan. Mi jahannam, bro. Mi jahannam, mi sètan, mi iblis. Huh. Ma' dâ' tako'en na'-kana' iyâ. Mangkana lambâ' Abu Nuwas, ro, cè' tako'en sè maso' naraka. Ilahi lastu lil firdausi a'la. Ayo, wala aqwa ala naril jahimi. Ta' kowat ka naraka. Coba na'-kana' sè tèpa èkakan iku gengku. Dhâddhi makè sètan nèng ana' tako' ka orèng. Yâ orèng la sara'an bân sètan. Hah? Duh, ta. Nèka tètemmo nèka mon bârâ' tèmor dâjâ lao' Madhurâ lowar Madhurâ dâ padâ mangkèn. Makè tèngkana orèng mangkèn nèka la tan-nyètan, bhender? Wo, lambâ' sètan pernah asompa, "Wa izzatika la abrahu uwi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadihim." Demi kamoljâ'ânna ajunan, ya Allah. Errohna manossa mon ghi' cekka' ka bhâdhân bi' abdhina èpasessat kabbhi. Poko' ta' ambu abdhina, pasessat kabbhi kasè. Asompa kèya Allah, "Wa izzati wa jalali la azalu, la azalu ughfiru lahum, ughfiru lahum mastaghfaruni." Demi tang kamoljâ'ân, demi tang kaagungan, kabbhi rowa tang kabulâ sè pasessat bân kakè ro, ko' ta' bu-ambu jâ' èsapora'a dhusana salama ghi' mènta sapora ka engko'. Allah. Aduh. Kobâsana, yo. Dhâddhi rèng Islam nè ada harapan. Napa polè? Pas ghi' bâdâ arepan, kaulâ bân ajunan pè'-nalpè'a ka Ghustè Kanjeng. Sajâpon Kè Kholil As'ad ghâruwa, bâ'-abâ'ân nèka ranca' bhungkana Nabi Muhammad. Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi. Ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi. Ya Rabbi sholli. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi alaihi wasallim. Alaihi wasallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Tèra' mancorong nurra Ghustè Nabi. Tèra' mancorong nurra Ghustè Nabi. Bilâ ètengghu nèng è abâ' kabbhi. Bilâ ètèngghu nèng è abâ' kabbhi. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi ala, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli. Ya Rabbi shalli. Ranca' jhâ' sampè' pegghâ' dhâri bhungka. Pèrengngaghi. Ranca' nèka mon pegghâ' dhâri bhungka, bahaya. Napa bahayana? Ètel-potel bân na'-kana'. Mon ètemmo bân bu-ibu atana, apa èpamaso' ka dhâlem tomang. Èpadhâddhi kayu bakar, betul? Tapè mon ta' pegghâ' dhâri bhungka, alhamdulillah, paju larang. Ma' bisa, rambutan èjhuwâl bân ca'-ranca'an. Kelengkeng, anggur, alhamdulillah, maso' bân ranca'an. Ghuru ta' kèra èkakan sè nyama ranca'. Kèng polana sambung ghi' pagghun terros. Betul? Kaulâ bân empèyan, sè bâ'-jhubâ' nèka, Muslè jhubâ', empèyan jhubâ', Muslè cèlo', empèyan cèlo'. Muslè bucco', empèyan sara. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan makè co'-bucco' nga' nèka, dhâr ghi' asambhungnga bân bhungka. Ranca'an dhâr ghi' asambhungnga bân bhungka. Ghu'-lagghu' pas bisa ghi' paju. Maso' ka tèmbhângan, mon ta' pong-ampong dâ' emma' ayo. Bân nga' bâ'-abâ'ân nèka. Napa jhâ' rèng odi' nèka mangkèn? Ya Allah. Mangkèn nèka malarat sè tatemmowa bân rezeki yang betul-betul bersih, malarat. Betul? Nyarèya mangkèn ca'èpon orèng sè morok kodhu alako kabbhi kalakowanna. Napa sè èkabânta kodhu kalako kabbhi. Malarat. Nyarè rèng jujur, malarat. Adu. Malarat. Bâdâ ngoca' sènga' jhâ' jur-jujur, dâ' kancana, èko. Pas andi' HP mangkèn, oh, serrèng ta' jujur. Pas ètolès, ngèrèm WA, OTW. Padahal ghi' lo' berangkat. OTW. On the way. Padahal ghi' bâdâ è romana. Bâdâ sè pangalaman? Padâ. Mangkana kaulâ bân sampèyan panèka sulit, loh, jujur sekarang. Duh, ta' onèng ghi, kaulâ ta' onèng sè matora. Mandhâr ghi' bâdâ karèdhâ. Kaulâ kadhâng san la mèkkèr nga' nèka, zaman mangkèn la sanèka. Dâ' remma ghu'-lagghu' na'-kana' kaulâ bân sampèyan sè dhi'-kènè' nèka. Ya, mon polana jhân agama akan baik-baik saja. Kèng ghun kadhi ponapa kaulâ bân sampèyan, tapottra panèka sè pagghuna andi' filter kowat, padâ bân jhuko' tasè' odi' dâlem tasè'. Jhuko' tasè' odi' dâlem tasè', aèngnga accèn, kèng bâdânna lo' dâlem accèn. Anapa? Filter kowat. Ghâruwa sè accèn san la kalowar dâri tasè'. Èpadhâddhi ko' accèn bi' orèng. Ha? Èpadhâddhi ko' accèn bân orèng. Mon ghi' bâdâ dâlem tasè', ta' accèn. Kaulâ bân sampèyan sapanèka. Ana'na kaulâ bân sampèyan tantangan iyâ. Bâdâ nèng è adâ'na mata, kerusakan iyâ. Bâdâ è adâ'na mata. Tapè sènga' kaulâ bân sampèyan jangan pernah patah hati, putus asa. Ayo, beri filter. Napa filterra? Ajhâri tauhid pasèpa'. Karena mangkèn nèka rupa-rupanya yang mulai dikikis bukan hanya akhlak mangkèn sè mulai kikis, keyakinan. Keyakinan. Ghellâ' non, Bapak Ibu. Duwâna rèng lambâ' rèng samangkèn padâ. Mon lambâ' bâdâ orèng maca Ratib Al-Haddad, kaulâ bân sampèyan padâ maca. Mon lambâ' bâdâ orèng maca Hizbun Nasor, Hizbun Nasor iyâ la padâ. Padâ dâri Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Mon lambâ' kaulâ bân sampèyan maca Hizib An-Nawawi, padâ. Padâ, padâ. Tapè sè ta' padâ napa, para rabu? Yakinna wa'a. Mon rèng lambâ' yakin, macan nèka yakin. Sala nyambi senneng, paghi' yakin. Mon mangkèn, maca'a ghuru la ta' lo' patè yakin, pas ngoca', "Iyâ, mon mandi, mon ta' mandi." Oh, arowa èbâca rowa mandi. Iyâ, rowa kèyaè, jhâ' toro'. Padahal ghulâ bân empèyan la lambâ' ajhâr kètab, Imriti, è kolè' partama. "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Apa-apa mon ta' yakin, ta' kèra bâdâ manfaatta. La jhâ' di-oddhiyaghi, adâ' manfaatta. Tapè mon yakin, ghulâ bân sampèyan insyaallah akan menjadi jiwa-jiwa yang kuat, strong. Ghulâ ta' kèpè, kè, mangkèn andi' masalah nga' nèka, kè. Ghulâ cora' tadâ' jhâlân kalowar. Ma' ngoca' tadâ' jhâlân kalowar, jhâ' rèng Allah adhâbu, mon bâdâ sèttong masalah, bâdâ duwâ' jhâlân kalowar. "Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra." Al-usri itu ma'rifat. Mon ma'rifat dimake èulangi du kalè, ghur pagghun ma'na sèttong. Al-usri, kesulitan, èulangi du kalè, harus sèttong, berarti satu kesulitan. Yusra nakira, nakira mon èulangi du kalè ama'na duwâ', berarti fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, berarti sesungguhnya dalam satu kesulitan sudah disediakan dua kemudahan oleh Allah. Jhâ' orèng mèyan mon andi' masalah, bhâreng-sabhâreng jhâlân kalowar. Bunuh diri, waduh. Aduh. Jhâ' ghun putus cinta sè bunuh diri. Dua apa? Buanglah mantan di tempatnya. Move on. Hidup itu bagai dua kaca mobil, kaca depan dan kaca spion. Kaca depan itu masa depan, kaca spion itu masa lalu. Driver yang hebat itu, sopir yang hebat itu tidak fokus melihat kepada spion, melihat ke kaca depan. Tapi sesekali lirik spion, barangkali ada yang mau menyalip atau mendahului. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Jangan larut. Halo, jangan larut. Alladzi madha lan ya'ud. Sesuatu yang sudah terjadi tidak mungkin terjadi lagi. Al-hadir lan yadum. Apa yang ada sekarang itu tidak akan langgeng, berubah-ubah. Al-qadim fi ghaibillah. Sesuatu yang akan datang itu urusan Allah. Ayo minta kepada Allah. La yaruddul qada'a illa du'a'u. Tidak ada yang bisa menolak kepada kepastian Allah kecuali berdoa kepada Allah. Alhamdulillah, bârâmma, bârâmma. Mantep, mantep. Mantep. La molaè lega. La nèka nyamana napa? Makna maulid dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi, empiyan, mangkèn nèka molodhân èsesuaiaghi bân keadaan kita sehari-hari. Kenapa? Karena maulid itu lahir. Berarti ketika bâdâ molodhân, Nabi itu diharap lahir kembali menyelesaikan semua masalah yang kita punya. Ya, mon empiyan pagghun ngèdhing sejarah-sejarah, sejarah tok, pas ta' dihubungkan dengan kekinian, èngghi ghun apal sejarah, ya. Tapè mènabi dihubungkan dengan masalah kekinian, berarti Nabi lahir lagi akan menyelesaikan masalah-masalah. Kenapa? Karena ketika Nabi lahir, semua orang bahagia, semua makhluk bahagia. Kenapa? Ada harapan baru setelah Nabi lahir. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi, salam. Ya Rasul. Ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Allah. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu. Sampèyan aromasa ollè bârâmpa mennit pidato? Samennit? Rosak kabbhi, jhung. Ollè 45 mennit lagi. Ta' ghersa. Ta' ghersa. Padahal nèka hanya menceritakan Nabi sedikit. Ta' ghersa. 45 mennit, samennit iku. Kan rosak kejjhâm. Pertanyaanna, pas kadhi ponapa mon pas selalu berada nèng è seddi'na Nabi? Aduh. Pengumuman. Marè dingngaghi rèya. Apa ma' ghellâ' engko' ta' lonca', ayu? Lonca' ra molaè potong kok. Pengumuman. Madinah karowa lambâ' sebelum Nabi bâdâ, sebelum Nabi pindah, ghi' bâdâ è lao', ghi' bâdâ è Mekkah. Nabi ghi' bâdâ è lao', ghi' ta' pindah. È Madinah nèka kennengnganna wabah, kennengnganna panas. Panas, kennengnganna panyakèt. Dhâddhi, mon orèng dâpa' ka kassa', ko' mèghil napa. Sampai sahabat-sahabat itu ketika pindah ke Madinah, sampai ada beberapa sahabat bilang, "Tang nyabâ cora' la bâdâ è dinna', la cora' matè engko' lè, ko'." Dhâri sarana panyakèt. Tapi apa, Bu, ternyata? Ketika Nabi ka'dinto mukim, berada di Madinah, penyakit nèka ngallè, Bu. Ngallè ka kamma? Juhfa. Kamma Juhfa? Padâ ta' tao. Pokokna jhâu dâ' iyâ. Juhfa. Dhâddhi, can rèng Probolinggo, jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Engko' jhâ' nya-tanya'an, jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Juhfa, ngallè. Dan ternyata, Bu, coba pèrengngaghi. Dan ternyata, Madinah ka'dinto, kota haram, kota mulia, ini muda. Sè pertama Masjidil Haram di Mekah, Tanah Haram. Kemudian Masjidil Aqsa, betul? Yang menurut hadis, pembangunan masjidnya dari Masjidil Haram karowa, "Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakka" karowa, sampai ke Masjidil Aqsa karowa, karowa jhâ' pon kacè' 40 taon. Nèka towa nèka duwâ' nèka. Nèka palèng muda nèka lho, Masjid Nabawi lho, Bu. Kota haram, kota kamulya itu paling muda, paling muda. Coba, Madinah. Tapè nalèkana Nabi berada nèng è dâjâ, berada di Madinah, pas èjâgâ mon malaèkat, sampè' ghânjhârânna abhâjângnga pas alebbiyân bân kota tertua kedua, èngghi ka'dinto è Masjidil Aqsa. Mon è Masjidil Haram, sholatta ètèkel dilipatgandakan 100.000. È Masjidil Aqsa dilipatgandakan 500. È Masjid Nabawi dilipatgandakan 1000. Ah, kala ta' kala? Sè kona kala ta' kala? Gara-gara apa? Ada Nabi di situ. Pertanyaannya, Èdingngaghi. Pertanyaannya, pas kadhi ponapa mon Nabi Muhammad bersemayam dalam hati kita? Allah. Aduh. Nabi Muhammad bersemayam dalam hati kita. Ghânèka, Nabi Muhammad bertempat di Madinah, panyakèt ondur. Nabi Muhammad bertempat di Madinah, Madinah èjâgâ bân bânnya'-bânnya' malaèkat, jadi tanah haram, jadi tanah mulia. Bagaimana kalau hati kita ada nama Nabi Muhammad? Kobâsana ini. Adâ', adâ' sossa. Makè panyakèt èlang. Dhu, jhâ' rèng èsebbhut nyamana panyakèt èlang. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatima. Terus? Mama, mama, mama papa. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hatima. Terus? Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma. Fatima. Allah, bânnya' lu neggu' pèssèna soso rowa. La kaloppaè kabbhi pelajaran sè lambâ'-lambâ' rowa. Ghun èsebbhut nyamana panyakèt èlang. Kami punya lima senjata yang dapat memadamkan panasnya wabah penyakit. Al-Mustafa, Nabi Muhammad. Wal Murtada, Sayyidina Ali. Wabnahuma, dan kedua putranya, Sayyidina Hasan Husain. Wa Fatimah, Sayyidatina Fatimah. Ghun sebbhut nyamana. Padâ bân ghâruwa. Bâdâ ulama, jâèpon diharap mon èpon sebbhut, taon nèka bhâkal buru. La ilaha illallah, amanun minat ta'un, Muhammadur Rasulullah, ta'nun fit ta'un. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddinil Hanafi, Sayyidi Sirajuddinil Bulqini, Sayyidi Abdul Qadiril Jailani. Hayyun samadun baqi, wa lahu kanafun waqi. Subhanal malikil khallaq. Ghulâ apal bâgi corona ro lambâ'. Corona èlang, jhâ' bâca'na noro' èlang kèya. Wo, mon ghi' corona bilâ, yo, kejjhâ' burda. Masjid burda, musholla burda. È lorong sambi-nyambi oncor burda. Buru makè lar-olar, ro. Corona èlang, tarèng èlang bân cor-oncor, ra. Kita rè, yo, imanna teppa' ka iman musibah, ro. Mon andi' musibah, masemma' ka Allah. Musibah èlang, èlang bân pitasbina. Maso'? Bâdâ? Nyata? Anda itu. Dan saya. Todus ka Allah, yu. Soko. Kaulâ san maca Sayyidul Istighfar, Bro. Ghun-segghun san maca Sayyidul Istighfar, Bro. Nyapcap aèng mata, ha, ongghu. Bânnè kèng apa? Todus, ro. San adâ' ka kalimat, "Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta." San adâ' ka ghânèka, kaulâ kadhâng nyapcap aèng mata tètemmo. Abdhina ngako, ya Allah, ngakonè, ya Allah, ngako abdhina. Ajunan ta' ambu sè aberri' rejekkè ka abdhina. Ta' ambu sè aberri' nè'mat, kèng abdhina ta' ambu sè alako dhusa. Ajunan ta' ambu sè aberri' rejekkè, abdhina ta' ambu sè alako dhusa. Faghfirli, faghfirli, fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Sapora'aghi èngghi, ya Allah. Ma' pojhur Allah nèserran, yu. Puh, mon bâ Allah dhuka'an padâ bân rèng alang-alang. Adâ' ta' maso' sowarghâ, jâ'. Jhâ' pon rèng alang-alang andi' sala jhâ' pas ghârisan. Ter la nyala polè. Ghân satèya ghâris ko. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Arè manossa ghârisan. Sallè ghâris è tembok, Pa'. Adâ' la ta' bisa ajhâlân, padahal mabârâ'na rowa teppa' ka kaka'. Alè'. Karna mangkèn nèka serbana apa mangkèn? Saporana, mangkèn nèka bânnya' serbana apa? Ghi ghânèka, mon ta' urusan pèssè, ta' èkakanca mangkèn. Ta' akanca mon ta' ngasèllaghi, ta' atarètana mon ta' ngasèllaghi. Sèngghâ mangkèn bânnya' tarètan èkamoso, orèng èkatarètan. Mon akopa' berarti bânnya'. Lebur ka rèng dinna'. Arapa? Makè sala ngako, ro. Jujur berarti rèng dinna'. Mon dâri sapora. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan saliha, amalan maqbula. Polè. Astaghfirullah minal khataya. Zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan saliha, amalan maqbula. Kowangkan kaulâ bân sampèyan, mon lem-malem jâgâ, ro, mènta sapora ka Allah. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Mon lem-malem bâkto saor, kok. Jâgâ, Pak. Kemmè ghâllu. Yâ sala dhi jâ' kok ghun ngoca' dâ' iyâ. Marè dhi paso. Nah. Dinah makè ghun nongka' neng Dusalam, ta' arapa. Marè sanèka angka' tanang, mènta sapora ka Allah. Pas maca istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Maca. Ghânèka sanjhâtana rèng Islam. Selama hati kita masih ingat Nabi Muhammad, selamat. Selama kita masih beristighfar, selamat. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Selama bâ'-abâ'ân, ya, sholawat, istighfar, sanjhâtana kaulâ bân sampèyan. Mon ngakènè, insyaallah ghi salamet. Mangkèn nèka makè bâdâ bhâr-kabhâr napa? Alhamdulillah. Madhurâ ghi salamet kabbhi, amin. Nèka mangkèn can bâdâ penyakit anyar. Sedang menyerang anak-anak kecil. Campak, kan? Bânnè penyakit sè anyar. Ghi, anu, ro, parpan nyerang anyar. Anyar nyerang. Bânnè anyar nyamana penyakit, lalambâ', tampek ghânè lalambâ'. Kèng anyar nyerang. Bânnya' maso' rumah sakit, kan? Bânnya' yang meninggal, kan? Tapi itu memang jhât la kehendak Allah. Tapi mohon maaf, mohon maaf. Kaulâ bân sampèyan baca-baca, perisai. Ad-du'a silahul mu'min. Du'a nèka sanjhâtana orèng sè mukmin, orèng beriman. Angka' tanangnga. Bi' kaulâ sampèyan bâdâna kata-kata. Apa? Angkat tanganmu, Allah akan turun tangan. Angkat tanganmu, Allah akan turun tangan. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan ngangka' tangan, Allah akan turun tangan. Turun tangan apa? Membela kita. Amin. Membela kita, menyelamatkan kita. Yâ, jhâ' rèng sè andi' nèka Allah. Ka ka'emma kaulâ bân sampèyan, du'a-madu'a. Sampèyan maghi andi' mobil bâbellu' sasanga', 70. Kita itu hanya tukang parkir. Ètètèpè kon. Mon odi' padâ bân tukang parkir nyaman. Dâteng Alphard enjâ' ta' bhunga, jhâ' bânnè dhin dhibi'. Maghi andi' Land Cruiser adâ' ta' bhunga, jhâ' bânnè dhin dhibi'. Èdâtengngè pickup. Bânnè pas peggel, jhâ' ghun nètèp. Nyaman. Dhâggi' ghi' pamolè bân sè andi', enjâ' ta' ngo'-marongo'. Tapè sampèyan mon èjâgâ ongghu parkirra, pas ongghu-ongghu èjâgâ, keamanan èjâgâ, pas bânnya' orèng markirra. Artèna napa? Selama pemberian Allah ka'dinto èjâgâ, terros rèng-parèng Allah èjâgâ, tètèpna Allah èjâgâ, terros kaulâ bân sampèyan èparcajâ, ètètèpè terros. "Wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u, fala budda yauman an turaddal wada'i'u." Harta, keluarga itu adalah titipan. Semua suatu saat pasti akan diambil. Mangkana kaulâ bân sampèyan, pompong kita kala', yuk, jaga, maksimalkan, kèbâ ka Allah, kèbâ kaangghuy ka akhèrat, maka ghânèka bhâkal maso'a bân kaulâ bân sampèyan ka sowarghâ kaulâ. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga banyak manfaat, semoga banyak barokahna. Kaulâ nètèpè masjid, masjid nèka SCN, masjid nèka, yâ, jhâ' SCN jhâjhân. SCN salat berjamaah, malè odi' lagi. Terutama pengurus takmir, cari cara supaya ini hidup. Kenapa? Karena mangkèn bânnya' bangunan fisik masjid luar biasa hebat, tapi ternyata salat berjamaahnya kurang. Maka nèka tugas kita, maka malem arè mangkèn, ka'dinto sè mabâdâ adalah keluarga besar masjid ka'dinto, madrasah ka'dinto. Jadi, doakan semoga makmur masjidnya. Lagi. Saka'dinto, korang bân langkong nyo'on sapora, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.